Bogtha amach go dtí an 40 slat, fé mar a dhein Luimneach sa chluiche ceannais na Mumhan i gcoinne Chorcaí. Tá siad ar fad bailithe timpeall ar an 40 slat, an seisear tosaí. Is cuimhin libh gur rialaigh duine acu isteach ansan chun cúl dh'aimsiú luath sa chluiche i gcoinne Chorcaí ach fós bailithe timpeall ansan. Ana-shuimiúil ar fad. Tá na tosaithe ar fad lasmuigh den líne 5 mhéadar is 60 ag Luimneach i láthair na huaire. An Ghaillimh ag imirt ó thaobh na láimhe clé sa chéad leath seo. Chéad cheann gafa go deas ansan agus go neafaiseach ag an lánchúlaí. Scuabtha chun siúil ansan don nGaillimh aige Jason Grealish. Ceann fada ach lapa mór sínte in airde aige Patrick Begley. Fear aimsithe aige Graeme Mulcahy. Gerard O'Halloran ag comhrac ansan ach ag comhrac go mídhlisteanach dar le Anthony Stapleton. Ach féach air seo an lánchúlaí agus bhuel ní raibh éinne ina choinne gan dabht ag an leibhéal so. Tá san, bheadh súil agat lena leithéid sin. Ach ceann de na tréithe a bhain leis an gcluiche deireanach a chonaiceamar ná an fhíochmhaireacht agus an déine a bhí san imirt ón dá fhoireann agus ní gheobhaidh Begley aon cheann chomh bog is sin, b'fhéidir, as so go deireadh. Ach pé scéal é, an chéad tseans scórála aige Shane Dowling a bhí an-chruinn i gcluiche ceannais na Mumhan agus is léir go bhfuil sé istigh leis fhéinig arís anocht agus tá buachaillí Luimnigh ar chlár an scóir. Ní raibh aon, ní raibh aon deacracht ar bith ag, ag Dowling leis an gceann san. Bhuail sé go láidir é díreach thar an dtrasnán agus tús deas don, don chluiche do Luimneach. Sé cinn de phocanna saora a fuair sé i gcoinne Chorcaí, James O'Brien, an t-athrú, gan dabht. Tháinig sé isteach sa chluiche sin ach tá sé ag tosnú inniu, an tríú bliain aige O'Brien. Ar an bhfoireann seolta isteach arís agus tá deis anseo ages na Gaillimhigh ach Barry Daly. Níorbh fhéidir leis é sin a cheansú. David Glennon anois. Siar anseo go dtí fear an 40 slat. Ana fhráma fir agus tá an maor líne ag rá an ndeachaigh an moltóir é. Tá an brat ardaithe ag an maor líne agus é feiscithe anois ag Anthony Stapleton. Niall Burke a bhí ag iarraidh a shlí a dhéanamh chun cinn ansan. Níl aon amhras, Pat, ach Ní raibh aon amhras faoin gceann san, bhí an brat á luascadh ag an maor líne agus bhí an ceart aige. Poc sleasa amach do Luimneach ansin. Mar sin Steve O'Reilly, gan é curtha rófhada aige ach lár na páirce bainte amach ar a shon-san. Johnny Coen, siar anso go dtí an leathchúlaí láir Gordon, trasna i dtreo Barry Daly, captaen na foirne. Cheapamar gurb é David Burke an captaen ach sé Daly an captaen. Faighte aige Glennon arís. Beirt nó triúr ón dá thaobh an-fhada amach fén bpáirc ón líne lán tosaigh ach tá an ceann san seolta thairis an dtrasnán ansan don nGaillimh agus Tadhg Heron tar éis na foirne a chothromú. Tadhg Heron, dar ndóigh. B'fhéidir go raibh leathsheans ag Luimneach, b'fhéidir an ceann san a ghlanadh amach nó déanamh beagáinín níos fearr ná mar a rinneadar ach d'éirigh le tosaithe na Gaillimhe an seans sin a chruthú do Thadhg Heron ansin agus ní raibh aon, ní raibh aon deacracht aige an ceann san a scóráil. 3 neomat agus beagán lena chois caite, pointe an taobh mar sin agus na tosaithe ón dá thaobh ag bogadh amach fén bpáirc ag iarraidh slí a chruthú laistigh. Declan Hannon, bearna bainte amach aige siúd, buailte isteach aige, á, ana-phointe ar fad aige Hannon agus seo ceannaire má bhí ceannaire riamh ann. Bhuel, b'in é, b'in é an rud atá speisialta faoi Hannon, go raibh sé ábalta scóranna mar sin a bhaint amach dó féin mar thosaigh sé an ghluaiseacht sin, chruthaigh sé an seans dó féin agus féach air sin mar, mar, mar chúilín díreach buailte ón chamán. É fhéinig a bhí fén bpoc amach nuair a thuirling sí agus tá poc sleasa Buaite anso aige Luimneach. Ana-fhráma fir is ea Declan Hannon. Ciúin go leor b'fhéidir sa chéad 20 neomat nó mar sin i gcoinne Chorcaí ach as san go deireadh bhí sé ana-mhaith ar fad ar fad. Poc sleasa caillte go leor arís. Anois na Gaillimhigh, David Burke ag teacht ach arís gearrtha amach aige James O'Brien. Clibirt imreoirí ansan ach faighte aige Gaillimheach. Blocálta go maith ansan aige Seán O'Brien do Luimneach, iarracht Niall Burke. James O'Brien i lár an aonaigh ansan. Curtha amach lena bhróig aige. 50 méadar nó mar sin ón gcúl agus seolta isteach ansan agus cuma an-mhaith ar an gceann san agus sé Tadhg Heron arís atá tar éis an sprioc a aimsiú. Bhuel, gan dabht. Ba cheart go mbeadh cosantóirí Luimnigh beagáinín níos cúramaí faoin bhfear seo mar tá sé taispeáinte aige ó thús an chluiche go bhfuil sé dainséarach agus thar a bheith cruinn, 2 sheans faighte aige agus 2 chúilín scóráilte aige. Ní féidir leis níos fearr ná sin a dhéanamh go dtí seo. Sé Tadhg Haran ó Chumann Liam Uí Mhaoilíosa ansan. Ionadaí ab ea é ar an bhfoireann a bhuaigh Craobh na hÉireann sna mionúir 2 bhliain ó shin agus go deimhin féin tá seisear den bhfoireann sin a thosnaigh an lá san ag tosnú inniu. Noel Fahey ansan ón nGaillimh agus poc sleasa le tógaint anseo anois tá 5 neomat go leith caite. Ceann níosa bhfearr an turas seo. Seolta isteach anseo ach, bhuel, déanta go maith aige Barry Daly ó Dhroichead an Chláirín isteach i lár slí agus tarrac ar spás aige i nGaillimh anseo. Burke. Bhuel, tá an pointe aimsithe aige. Bhí David Glennon saor taobh leis ach tá siad curtha chun cinn aige Burke. Bhí, bhí seans ag lánchúlaí Luimneach ansin, Begley, teacht amach beagáinín níos tapúla chuige b'fhéidir ach ní hé ach uimhir 2 ansin, Alan Dempsey, a bhí ann. Ach ní raibh an dara rogha aige b'fhéidir mar bhí, bhí a chéile comhraic féin scaoilte istigh sa chúinne ag an am freisin. Sea, mar sin, tá an aire scaoilte go leor i líne leathchúil Luimnigh, 3 cinn de liathróidí faighte agus scóranna faighte ó ngach aon cheann acu ansan ag foireann na Gaillimhe. Ach seo chugainn Conor Ellis anois, fear a bhí cruinn i gcoinne Chorcaí ach tá an ceann san curtha ar dheis aige agus sin seans maith ligthe le sruth. Sea, bhí seans maith aige, chruthaigh, chruthaigh Hannon an seans sin dó agus bhí sé go deas glan mar sheans gan dabht freisin agus de ghnáth cuireann, Cuireann an leaid seo na seansanna sin thar an dtrasnán ach níor tharla sé an babhta seo. 7 gcinn de phointí aige Conor Ellis, fear Chromtha sa chraobh go dtí seo. Briste anuas aige O'Callaghan, Declan Hannon. Feidhmiú amuigh timpeall ar lár na páirce ar na pocanna amach. Fíorscióch ansan aige Ellis ach ana-ghabháil san aer déanta go deas ansan aige lánchúlaí na Gaillimhe. Niall Donoghue, buaite ón dtaobh eile anseo anois don nGaillimh aige James Regan. Cian Hayes ag teacht isteach ach ar deireadh thiar, Thomas O'Callaghan. Am aige féachaint cé atá ag gluaiseacht chun cinn, Mulcahy b'fhéidir an sprioc, ní hea ach Michael Ryan. Líne lánchúil na Gaillimhe féachaint socair go leor is féach air seo arís, Barry Daly agus saoirse na páirce ansan aige agus é ag caitheamh laistigh de Begley. Bhuel, calaois déanta air ach Pat Fleury, tá an aire an-scaoilte go deo, go háirithe sa líne leathchúil aige Luimneach. Tá, gan dabht, ba cheart go mbeadh bainistíocht Luimnigh an-imníoch faoin rud atá ag titim amach os a gcomhair amach ansin. Tá tosaithe na Gaillimhe, go háirithe na leath-thosaithe, ag teacht amach cóngarach go lár páirce agus tá siad ag cruthú poll ansin, tá siad ag cruthú spás. Féach ar an luas a bhí faoi Barry Daly agus tháinig Cian Hayes isteach ansin air agus thug sé slap síos ar an gcamán dó. B'fhéidir nach raibh an dara rogha aige mar bhí siad ag tabhairt faoi chúl, ceapaim. Anois mar sin sé fear Bhóthar na Trá, Tadhg Haran, a imríonn gan dabht le Liam Uí Mhaoilíosa an cumann san ach tá sé ag ullmhú chun é seo a thógaint. Glacaimid leis gur pointe atá i gceist aige. Sea, agus sin é an tríú ceann aige Haran tráthnóna. Sin é, ní raibh aon, ní raibh aon trioblóid aige leis an gceann san. Nuair a bhí sé ag prapáil don cheann san a bhuachaint, bhíos ag ceapadh ar feadh soicind go raibh sé ag tabhairt faoi chúl, but tá sé i bhfad ró, ró luath sa chluiche go fóill. Lántosaí na Gaillimhe ag imirt amuigh ar an gcliathán, Conor Cooney ansin. Anois tá slua mór ó Luimneach anseo is tá siad ag iarraidh na buachaillí a ghríosadh go dtí seo ach tá an Ghaillimh socraithe síos níosa bhfearr ná iad. Seo leis amach anseo don nGaillimh agus déanta go maith aige Grealish. An-chothromaíocht an tseilbh a choimeád. Anois fíorscióch go dtí Barry Daly atá ar fuaid na háite agus tá pointe deas aimsithe aige. Níl! Tá, mheasas gur bhuail sí an cuaille ach thairis an trasnán ach tá an fear seo ag dul ó chliathán go cliathán. Agus níl fhios ages na cúlaithe cá bhfuil sé. Sea, cuireann sé, ní chuireann sé aon duine in aithne, in aigne dom ach an bainisteoir na Gaillimhe, rinne Anthony Cunningham rudaí mar sin nuair a bhí sé féin ag imirt, arís duine a bhí an-tapaidh agus ba bhreá leis a bheith ag rith ó thaobh taobh na páirce agus ba bhreá leis an spáis a bheith ag oscailt amach os a chomhair. Mar sin, an Ghaillimh ag déanamh go diail le cúpla neomat ach Graham Mulcahy d'iarraidh é a thabhairt isteach do Higgins, faighte aige Shane Dowling fós ag treabhadh leis agus tá cúl aimsithe! Bhí brú ar an bhfear ón dtaobh clé agus ón dtaobh dheas ach d'éirigh leis í a chur isteach le smeach. Gan dabht, a Bhriain, bhí rud éigin ag teastáil chun Luimneach a shocrú síos agus díreach mar a rinne sé in aghaidh Chorcaí i gcluiche ceannais na Mumhan, bhí, rinne Dowling go hiontach maith an oíche sin gan fiú is scór amháin a fháil ach tá cúl ana-thábhachtach faighte aige ansin. Anois tá ceann maith buailte do nGaillimh ansan ag Niall Burke agus tá dúiseacht bainte den gcúl san as imreoirí Luimnigh ach bhí sé ar fheabhas. Bhí daoine ag sileadh leis agus é ag gabháil isteach ansan Bhí, a Bhriain. Taispeánann sé cé chomh láidir is atá an fear agus níl ann ach leaid a rinne, fuair sé torthaí a Ardteist i rith na seachtaine agus rinne sé go maith, cloisim. Anois mar sin, 5 cinn de phointí ag an nGaillimh, 1-2 ag Luimneach agus an Ghaillimh anois ar aghaidh an chúil amach agus Tadhg Hearn ag iarraidh iad a chur chun cinn arís. An ghrian ag taitneamh anuas go hálainn ar fad ar Pháirc Tom Semple anseo. Cruinn díreach ar aghaidh na gcuaillí amach, íseal géar ach cruinn. Sea, íseal mar a dúirt tú, a Bhriain, cóngarach go leor don trasnán ach ní raibh aon, ní bheidh sé ag glacadh páirt sa chomórtas ag leath ama ar chor ar bith. Sé an jab a bhí aige ná an ceann san a chur thar an dtrasnán agus tá sé sin déanta aige. Sé chúilín in aghaidh na Gaillimhe. Sea, agus James O'Brien is dóigh liom atá ag faire Tadhg Hearn ach tá an lámh in uachtar ag an dtosaí ansan arna ghabháil aige Paul Gordon. Glanta suas fén bpáirc, Burke ag déanamh go maith leis ar an ndaichead slat, Cian Hayes a bhí thar a bheith feiceálach i gcoinne Chorcaí.